ขอโอกาสท่านเจ้าวาดมหาโพธิและเพื่อนสาธมิกทุกท่าน Yes, this opportunity from the Venerable Abbot of the Mahabodhi Vihara and also from the rest of the Sangha. ในวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้มาประชุมรวมกันณสถานที่แห่งนี้ All of us have come together here at this place เพื่อที่จะประพฤติบัติธรรมพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Coming here to practice the Dhamma in accordance with the teaching of the Lord Buddha. คนที่จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการกระทำบุญในพรพุทธศาสนานั้นก็มีได้น้อย Those people who can actually see the benefit of practicing generosity and goodness in accordance with the teaching of the Buddha are actually very few. คนที่จะมารักษาศีล 5ได้หรือศีล 8ได้หรือศีล 10หรือศีล 227ได้ก็ต้องมีปัญญาเห็นโทษของการกระทำผิดทางร่างกายและทางคำพูดทางวาจา For anybody to come and keep the 5 precepts, 8 precepts, 10 precepts or the 227 precepts of a bhikkhu, one has to see the harm of breaking any of the precepts or in living life immorally. เมื่อบุคคลใดเห็นโทษของการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมจึงจะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีล And when somebody can see the harm or the drawbacks of living life in an immoral way, then you will see the benefit of keeping good sila. ถึงแม้เราทั้งหลายจะมีจิตศรัทธาในพรพุทธศาสนาจะทำบุญกันเป็นประจำตามโอกาสที่เหมาะสมตามกำลังใจของเราก็ตาม And even though you may have faith in the teaching of the Buddha and in Buddhism, and you wish to practice generosity, offer dana when the opportunity avails. ถึงแม้ว่าเราจะรักษาศีล 5เป็นปกติก็ตาม And even though you may be upholding the 5 precepts, แต่กำลังของการกระทำบุญหรือกำลังของการรักษาศีลนั้นทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบระงับมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่ง and the practice of dana and the keeping of good sila, the 5 precepts, it gives us a degree of peacefulness and a degree of tranquility of mind and coolness. มีกำลังเพียงเพื่อควบคุมกิเลสตัณหาให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมเท่านั้น And it gives us merely just sufficient strength to make sure that the mental defilements are contained by keeping all of our actions in the bounds of the 5 precepts. กำลังของการกระทำบุญกำลังของการรักษาศีลไม่มีกำลังที่จะสามารถที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจของเราได้เพียงแต่ระงับยับยั้งไว้เท่านั้น However, the keeping of moral precepts merely contains or restricts the movement of the defilements when they're active within the mind by containing the doors of body and speech, not allowing the defilements to come out by way of body and speech. เมื่อเรามีสติมีความฉลาดเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราอันเกิดจากความคิดฟุ้งซ่านหรืออันเกิดจากความคิดที่ไม่ดี When one has the intelligence or the wisdom to see the suffering that arises within one's mind through the restless movement of the mind and all of the distraction which is within the mind. เมื่อเราเห็นความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นถ้าบุคคลทั้งหลายปรารถนาที่จะละความทุกข์ปรารถนาที่จะดับความทุกข์ไปในจิตใจของตน And being aware of the suffering which all this restlessness of mind creates, then if one wishes to free the mind from this or to bring this suffering to a cessation, บุคคลนั้นก็จะมีปัญญาที่จะเห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมี then one will have the wisdom to see the benefit of going about developing samadhi, developing concentration. เพราะการบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นจะเสริมสร้างกำลังจิตให้เข้มแข็งที่จะมีความอดทน For the development of samadhi makes one's mind strong and powerful. ที่จะมีความอดทนอดกลั้นต่อสู้กับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา
and one will have the strength and the patience to be able to put up a fight with the mental defilements that exist within the mind. บุคคลทั้งหลายถ้าไม่บำเพ็ญบุญไม่รักษาศีลไม่ทำสมาธิเจริญภาวนาจิตของคนทั้งหลายในโลกนี้จะตกเป็นทาสของอารมณ์จะตกเป็นทาสของกิเลส For people in the world, if they do not practice goodness by practicing this path of generosity, giving dana, keeping good sila, and cultivating the mind through the practice of meditation, then beings in the world that do not follow this path, then their minds will always be a slave to the mental defilements and they will always be a servant to their emotions. มีความโลภครอบงำจิตมีความโกรธครอบงำจิตมีความหลงครอบงำจิตทำให้จิตของแต่ละบุคคลมีความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจของตน And by not practicing, then greed, anger and delusion will always be dominating their minds, and as a consequence they will always experience suffering. กิเลสตัณหาซึ่งครอบงำจิตใจของสัตว์ทั้งหลายเมื่อมีกิเลสตัณหามีความโลภเกิดขึ้นเมื่อขาดสติปัญญาก็จะแข่งแย่งชิงดีกันช่อฉนทุจริตทำร้ายร่างกายกันและทำลายชีวิตกันได้ในที่สุด With the kilesas and tanha or craving dominating in the minds of people, then they will always be acting and behaving in immoral ways by ruthlessly competing with each other in going about their life, even going to the extent of physically harming or killing other beings, all due to the power of these defilements. เมื่อกิเลสตัณหาคือความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเมื่อขาดสติปัญญาที่ควบคุมจิตบางครั้งก็ทำร้ายร่างกายกันได้บางครั้งก็ทำลายชีวิตกันได้ And when anger dominates within the mind, then likewise beings they will enter into arguments and physically harm one another or even go as far as killing one another, all due to the power of anger. เมื่อเราทั้งหลายเห็นโทษของการกระทำผิดทางร่างกายเห็นโทษของการพูดผิดทางวาจาเราจึงจะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะมารักษาศีลห้าให้เป็นปกติ When one can actually see the danger of immoral behavior by way of body and speech, then one will naturally see the benefit of keeping good moral behavior, correct moral behavior. ด้วยกำลังของศีลบารมีก็สามารถควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบได้ And due to the strength of sila, correct morality, then one is able to take control over one's bodily actions and one's speech. แม้กิเลสตัณหาคือความโลภเกิดขึ้นไปในจิตใจเราก็ตามเราก็ไม่ช่อฉนไม่ทุจริตไม่แข่งแย่งชิงดีกันไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกันเพราะมีกำลังของศีลควบคุมไว้ And even though at times greed will arise within the mind, one will not go about ruthlessly competing with other people or harming people to get the things which we desire in our life, all due to the fact that keeping of the precepts or keeping sila is able to control our actions. แม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตามโกรธมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีกำลังของศีลบารมีเข้มแข็งเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกัน And at times anger will arise within the mind, but if our sila is good and strong, then one will not go about physically harming or even taking the life of other beings due to the emotion of anger. ส่วนกิเลสตัณหาซึ่งครอบงำจิตใจเราอยู่นั้นเมื่อเราขาดสติปัญญาก็จะปรุงแต่งให้เกิดความโลภปรุงแต่งให้ก่อให้เกิดความโกรธปรุงแต่งก่อให้เกิดความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นเป็นในจิตใจของเรา And so when the kilesas, these mental defilements and craving are dominating within the mind, then there will always be emotions of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction arising and controlling the mind. ทำให้จิตเราเกิดความฟุ้งซ่านภายในจิตเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจภายในจิตใจของตน And as a consequence, they will make the mind very restless and distracted, and there will be suffering within the mind. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายมีสติมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมี Therefore, when we have the mindfulness and the wisdom to see the benefit of developing concentration, developing samadhi, เราทั้งหลายจึงหาโอกาสหาเวลาที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม then you think of coming here, seeking out the time to practice Dhamma.
การประพฤติธรรมก็คือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น And the practice of Dhamma is namely about the cultivating of one's mind and purifying the mind. เมื่อจิตใจของเรานั้นยังไม่มีกำลังจิตใจของเรานั้นจะตกเป็นทาสของกิเลสตกเป็นทาสของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง When the mind is weak, then the mind will always be a slave and a servant to its thoughts, moods and emotions and the mental defilements. ถ้าเรามีร่างกายอ่อนแอร่างกายไม่แข็งแรงเราก็ไม่สามารถที่ยกของมีน้ำหนัก 30-40 กิโลขึ้นได้ If our body is weak, then we are not able to lift heavy objects that are 30 or 40 kilos in weight. ถ้าเราอยากให้ร่างกายแข็งแรงเราก็ออกกำลังกายเล่นกีฬาเมื่อร่างกายเราแข็งแรงมีกำลังซึ่งเข้มแข็งเราก็สามารถที่ยกของหนัก 30-40 กิโลขึ้นมาได้ And if we wish to strengthen our bodies, then it's necessary that we have to exercise and play sport. And once the body has become strong, then we can lift any heavy objects that we wish to lift. ชั้นใดชั้นนั้นจิตใจของคนนั้นซึ่งไม่เคยออกกำลังทางจิตเป็นจิตที่อ่อนแอก็ไม่สามารถที่จะมีกำลังของจิตที่จะยกอารมณ์ออกจากจิตใจของตนได้ And the same applies to anybody whose mind is weak. Then they do not have the strength to lift the emotions which press down on the mind, to lift them off from the mind and discard them. ความหลงหรือความไม่รู้ที่ก่อให้เกิดอารมณ์ความโลภความโกรธความทุกข์ก็ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล Delusion and ignorance, which is always creating suffering within our hearts, it's dominating the heart all the time. เราทั้งหลายจึงจำเป็นที่ต้องออกกำลังทางจิตด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี And so it makes it necessary for us to go about developing concentration or samadhi. การกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งที่ถูกกับจริตของเราเป็นการออกกำลังทางจิตของตน And to exercise the mind, to make it strong, then we keep our mindfulness, our sati, focused upon an object which is suited to our character and we sustain it there. เราต้องหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียร One has to find a means so as to give rise to the faith to go about doing the practice. ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิสำรวมในอิริยาบถเดินจงกรม One has to be patient and have the endurance and put forth the effort to keep going about the practice of sitting and walking and meditation. แบบที่เราทั้งหลายมาฝึกหัดปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้ Just like you are doing here. เมื่อสติต่อเนื่องสมาธิย่อมเกิดขึ้น When mindfulness is continuous, is sustained and continual, then concentration arises. เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งมีปิติมีความสุขมีเบกขาของสมาธิ And when the mind becomes one-pointed, then the mind will pass through the stages of experiencing rapture, happiness, and the equanimity of samadhi. จิตเราจะมีความเข้มแข็งขึ้นจิตเราจะว่างจากอารมณ์ And the mind will become strong, and the mind will, at that time, will be free of thoughts and emotions. เมื่อมีสติมีสมาธิปัญญาตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบันจิตว่างจากอารมณ์ With mindfulness, concentration, and wisdom firmly established in the present moment, the mind will be empty of emotions at that time. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง Whenever there is any kind of sensory contact, จะเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น this will always give rise to feelings of satisfaction and dissatisfaction. โดยความเฉยๆที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเราก็ตาม Or a feeling of indifference which may arise within the mind. เราจะมีสติมีปัญญาที่เห็นอารมณ์แยกออกมาจากจิต One will have the mindfulness and wisdom to actually be able to see the thoughts and emotions, be able to separate away from the mind. เพราะสติสมาธิซึ่งตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันเมื่ออารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์นั้นที่ออกมาจากจิตก็จะเป็นเพียงอาการของจิต Because when mindfulness and concentration are firmly established in the present moment, whenever any emotions or thoughts arise within the mind, then the mind will be aware of these and will see that they are just a condition of the mind. They arise and they cease and they are different from the mind. สติปัญญาจะเกิดความรู้ขึ้นมาว่าจิตนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง And with mindfulness and wisdom, one will actually see
that the mind is one thing and its thoughts and emotions are another separate thing from the mind. อารมณ์นั้นเป็นเพียงอาการของจิตมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา Thoughts and emotions are merely a condition or a state of mind that arise and they cease. สติปัญญาก็จะเห็นเป้าหมายของจิตว่าจิตนั้นจะละหรือทำลายกิเลสตัวไหน And mindfulness and wisdom will have a goal then within the mind, what kilesas are necessary to be let go of or destroyed. เราทั้งหลายก็มีความรู้อยู่แล้วว่าความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเป็นกิเลสตัณหาที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา And we already know that greed and anger and sensual attraction, sensory attraction, are mental defilements which exist within the mind. เมื่อเราออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิออกจากอิริยาบถเดินจงกรมเมื่อเรามีสติตามรักษาจิตของตนอยู่เสมอ When one breaks from the formal practice of sitting and walking in meditation, then we always have mindfulness keeping a guard over our mind. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความโลภเกิดขึ้นเราก็มีสติรู้เท่าทันมีปัญญาที่จะพิจารณาละออกไป And whenever that we meet with any kind of sensory contact, we will mindfully be aware of this and be able to reflect upon it so as to let the emotion of greed go from the mind whenever it arises. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดอารมณ์ความโกรธเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญารู้เท่าทันอุบายปัญญาก็จะพิจารณากันกรองละความโกรธให้ออกไปจากจิตใจของเรา And when there's a sensory contact by way of eye or ear or any other sense, and it gives rise to anger or dissatisfaction, then mindfulness and wisdom will be aware of this, and we're able to reflect upon it so as to filter it out from the mind and let it go. เมื่อมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเรามีสติรู้เท่าทันมีอุบายปัญญาพิจารณากันกรองละความคิดออกไปจากจิตใจของเราความคิดที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจของเรา And at times when bad or negative thoughts arise within the mind, once again mindfulness and wisdom will be aware of these, will apprehend them, reflect upon them so as to filter them away from the mind. หรือภายในจิตใจของเรานั้นเกิดความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นเราจะมีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน And with mindfulness and wisdom, we'll be aware whenever suffering arises within the mind. แล้วเราจะมีสติมีปัญญาค้นคว้าหาสาเหตุความทุกข์ And you have the mindfulness and wisdom then to seek out the cause of the suffering. แล้วเราจะมีสติมีปัญญาที่จะหาอุบายที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของตน And the mindfulness and wisdom to actually seek out a way to remove the suffering or to bring it to a cessation within the heart. เมื่อเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ภายในจิตใจของเราทั้งหลายนั้นไม่มีใครเลยที่จะพัฒนาความทุกข์ Everybody here in this room, there is nobody who wishes to experience suffering or unhappiness in their life. ภายในจิตใจของเราทุกคนนั้นมีแต่ความมุ่งหวังที่จะพัฒนาความสุขที่แท้จริง Within the heart of each and every person, there is this aspiration to experience true happiness in their life. เพราะฉะนั้นจงอย่าให้กิเลสตัณหาคือความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นไปในจิตใจของเรา Therefore, do not allow suffering or unhappy mental states to arise within your mind. เราต้องมีปัญญารู้ว่าความทุกข์ใจความไม่สบายใจนั้นเป็นเพียงอาการของจิตไม่ใช่ใจของเรา One has to have the wisdom to know that suffering or unhappy mental states are merely a condition of the mind, a mental state, but they are not the mind itself. สติปัญญานี้จะคอยตามดูแลรักษาจิตของตนในทุกๆขณะจิต And mindfulness and wisdom will then always be keeping a guard and watching over the mind in each and every moment. แต่ถ้าเราขาดสติหรือเผลอสติจิตเราก็วิ่งไปตามความคิดที่เป็นเรื่องอดีตวิ่งปรุงแต่งไปกับความคิดที่ปรุงแต่งไปเรื่องอนาคต However, if our mindfulness is weak or we have a break of mindfulness, then the mind will drift off and will be thinking of thoughts of the past or thoughts of the future, and the mind will just keep going along with these. กิเลสตัณหาที่ปรุงแต่งขึ้นไปในจิตถ้าจิตเราหลงไปกับกิเลสก็ก่อให้เกิดความคิดฟุ้งซ่านก่อให้เกิดความคิดที่ก่อให้เกิดความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้น And with kilesas and craving within the mind, then if the mind goes along with these and always is thinking with these, then this as a consequence will always be creating suffering in our mind. การบำเพ็ญสมาธิภาวนาก็เพื่อที่จะให้มีสติมีปัญญารู้เท่าทันความคิด
and we practice concentration, develop samadhi, so that we can be wise or keep abreast of thoughts whenever they arise within the mind. มีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิต And have the mindfulness and wisdom to keep abreast of thoughts and emotions that arise within the mind. เพียงแต่เรามีสติมีปัญญาเฝ้าดูจิตของตนเท่านั้นเราจะเห็นกิเลส And with mindfulness and wisdom, keeping a watch over the mind, then we'll be able to see whenever the mental defilements arise. เพราะว่าเราใช้กำลังของศีลบารมีมาปิดทางออกของกิเลสคือควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาเราให้สงบกิเลสจะออกมาทางคำพูดและการกระทำไม่ได้ Because due to the strength that we've acquired due to keeping good sila, then the mental defilements are no longer able to escape by way of bodily action or speech. และเราทั้งหลายบำเพ็ญสมาธิบารมีก็เพื่อที่จะทำให้จิตสงบเพื่อที่จะให้มีสติปัญญาที่จะมาควบคุมมาดูแลมารักษาจิตใจของตน And then we go about practicing concentration so as to make the mind peaceful, make the mind have strength so that we can keep a constant watch over it and see when the defilement arises in the mind. จึงพูดว่าการบำเพ็ญศีลบารมีก็เพื่อควบคุมกายวาจาให้สงบการบำเพ็ญสมาธิบารมีก็เพื่อที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบ And so we keep sila so as to keep our bodily actions and our speech to make them peaceful and to keep them controlled. And we practice concentration also to make the mind peaceful and to keep control over the mind. และเมื่อพลังของสติปัญญาเกิดขึ้นจงใช้สติปัญญาค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตน And once mindfulness and wisdom arises within the mind due to practicing concentration, we use these two faculties to seek out the mental defilements that exist within the mind. กิเลสตัณหาอย่างหยาบที่เห็นได้ชัดคือความโลภซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตความโกรธที่เกิดขึ้นภายในจิตความพอใจความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นภายในจิต The easiest defilements that the mindfulness and wisdom can find are the coarse ones of greed, anger, satisfaction and dissatisfaction. เมื่อเรามีสติปัญญาที่ควบคุมจิตใจของตนในเบื้องต้นเราต้องรู้จักแยกแยะพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต And by having mindfulness and wisdom always keeping a guard over the mind, then we must always be filtering out all the bad and negative thoughts that arise within the mind in each and every moment that they come into being. ไม่เก็บไม่กักขังความคิดที่ไม่ดีไว้ภายในจิตใจของตน And never keeping a hold of any bad or negative thought. เพราะถ้าเราคิดไม่ดีจิตใจแล้วก็เป็นทุกข์ถ้าเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็เกิดความไม่สบายใจในภายหลังถ้าเรากระทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตัวเราต่อครอบครัวและสังคม Because if we keep a hold of bad or negative thoughts within our mind, then this creates suffering for us. And if we do this, then we will naturally tend to act upon these thoughts, and this creates suffering in our life. And likewise, we will speak based upon these thoughts, and this creates suffering in our lives, and it may create suffering for other people and for society in general. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะละสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเราอยู่เสมอ Therefore, we should always have the patience and put forth the effort to always trying to remove that which is unwholesome from within the mind. เมื่อมีความคิดที่ดีเกิดขึ้นไปในจิตใจของตนเราสามารถที่จะเก็บความคิดที่ดีไว้พัฒนาจิตใจของเราได้ However, when good wholesome thoughts arise within the mind, we can keep a hold of these because they help us to further develop the mind and cultivate it. เพราะเมื่อใดที่เราคิดในสิ่งที่ดีใจแล้วก็มีความสุขใจมีความสบายใจ Because when we have good wholesome thoughts, then the mind will naturally be free of suffering at that time. We feel happy. เมื่อเรามีสติปัญญาพูดแต่สิ่งที่ดีใจแล้วก็มีความสบายใจ And due to this, then when we have these good thoughts, then we will naturally speak in good wholesome ways, and this is a source of happiness for us as well. เมื่อเรามีสติมีปัญญาที่ควบคุมจิตใจของเราถ้าเราคิดจะกระทำในสิ่งใดเราพิจารณาโดยรอบคอบแล้วว่าการกระทำนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเราก็จงกระทำในสิ่งนั้น And with mindfulness and wisdom guiding over the mind, then when we think to act in any way, then we will reflect as to whether this action is beneficial both to oneself, to other people or to society in general. And if it is, then one will go about performing such activity. เมื่อเรากระทำแต่ความดีความสุขใจความสบายใจก็เกิดขึ้น And when we perform good wholesome actions, then this will create
happiness and peaceful states of mind for us. ก็ให้เราทั้งหลายมีสติมีปัญญากำกับจิตใจเราไปตลอดทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีสติตามดูแลรักษาจิตของตน Therefore, whether we are standing, sitting, walking, lying down or performing any activity, we should always try to have mindfulness and wisdom keeping a watch over the mind, doing all these activities mindfully. แต่กำลังของสติปัญญานี้จะเข้มแข็งจะแหลมคมในการที่จะตัดกิเลสหรือทำลายกิเลสได้นั้นเราก็ต้องพักจิตในความสงบ However, to make mindfulness and wisdom strong enough to be able to rid the mind of the mental defilements or destroy the mental defilements, then we must allow the mind to rest at times in samadhi. เอาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในบทนั่งสมาธิเอาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในบทเดินกรมเพื่อฝึกหัดจิตใจเหล่านั้นให้มีความสงบ Therefore, we must seek out the time to go about the practice, the formal practice of sitting and walking and meditation, training ourselves to make our minds peaceful. เมื่อจิตใจเราสงบเราจะมีกำลังของพลังของสติปัญญาเข้มแข็งขึ้น Once the mind has been made peaceful and rested in samadhi, then this can give rise to the power or to the energy of mindfulness and wisdom. เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นเราก็พิจารณาละอารมณ์ไปเรื่อยๆทุกๆขณะจิต And then when thoughts and emotions arise, we will be aware of them and reflect upon them in each and every moment. แต่ถ้าเรากำลังของสมาธิเรายังไม่มีกำลังเพียงพอเราก็ต้องฝึกนั่งสมาธิเดินกรมบ่อยๆ But if the strength of our concentration is still not very strong, then it's necessary that we have to practice frequently. เวลานั่งสมาธิเราต้องวางความคิดที่ดีไว้วางความคิดที่ไม่ดีไว้ให้กำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่เราไปกับภาวนา When you come to practice meditation, then it's necessary that you put down all bad or good thoughts and just keep your awareness upon your meditation object. เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินกรมมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็พิจารณาละอารมณ์ไปเรื่อยๆ And then when you break from your formal practice of sitting and walking and meditation, whenever thoughts or emotions arise within the mind, you'll be able to reflect upon them and let them go from the mind. สติปัญญาพิจารณากันกรองละความโลภให้น้อยลงไปใช้สติปัญญาพิจารณากันกรองละความโกรธให้น้อยลงไป Using your faculties of mindfulness and wisdom to reflect on greed whenever it arises, to filter it out from the mind and to weaken its strength, and likewise doing the same with anger whenever that arises, to gradually filter it out from the mind and therefore be weakening anger. แม้มีความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตามก็มีสติรู้เท่าทันมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและความไม่พอใจ And when satisfaction and dissatisfaction arise within the mind, we will be mindfully aware of this and be aware that these mental states are merely impermanent phenomena and let them go. เมื่อจิตเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงจิตเราจะปล่อยวางอารมณ์ออกไปทำให้จิตเป็นกลางทำให้จิตเป็นอุเบกขา Once the mind can see the impermanence and the absence of self of all these mental states, the mind will naturally let them go, and as a consequence, the mind will become centered and equanimous. พึงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบันอยู่เสมอ And we will have mindfulness, concentration, and wisdom firmly established in the present moment. สติปัญญาคอยพิจารณาชำระหรือกันกรองละกิเลสออกจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต And mindfulness and wisdom will be working to keep filtering out all of the defilements that arise within the mind, all the thoughts and emotions whenever they arise in each and every moment. เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ก็ให้ใช้สติปัญญายกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา And at times when the mind is free of thought and emotion, then we can use mindfulness and wisdom to take up the body and reflect upon the nature of the body. ใช้สติปัญญาค้นคว้าพิจารณาร่างกายสอนให้จิตเห็นความจริง And by taking up the body, we reflect upon it in a way so as to educate the mind or make the mind be aware of the true nature of the body. ว่าร่างกายของคนเราไม่ว่าชายว่าหญิงก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น To see that the body, whether male or female, is merely made up of the elements of earth, water, air, and fire that combine together temporarily to make up a body. มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปและมีความแตกต่างที่สุด
And having come into being, the body exists for a while and then ultimately breaks apart. การพิจารณาร่างกายนั้นก็พิจารณาได้หลายวิธี In contemplating the body, one can do so in many ways. จะพิจารณามรณานุสติให้เห็นความเกิดและความตายก็ได้ One may reflect upon death, Maranasati, to reflect upon birth and death. จะพิจารณาการ32ในส่วนต่างๆร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนความเป็นปฏิกูลก็ได้ Or one may wish to reflect upon the parts of the body, the 32 parts of the body, to see the body's impermanent nature, its absence of self, or to see that the body is something which is not attractive. จะกำหนดพิจารณาสุภาพกรรมฐานให้เห็นร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นเน่าบ้างแห้งบ้างหรือเป็นโครงกระดูกก็ได้ Alternatively, one may wish to reflect upon the asupa nature of the body, the unattractiveness of the body, to see the body in various stages of decomposition. ให้เห็นความเสื่อมความเน่าเปื่อยผุพังไปตามธรรมชาติของความจริง And by seeing this, one will see the body's nature is to decompose and to break apart. หรือจะแยกแยะพิจารณาเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟให้เห็นความแตกต่างลงไปก็ได้ Or one can contemplate the body by reflecting upon the elements of earth, water, air, and fire, and seeing that these are of a nature to come together and also to break apart. จิตของคนเราเกิดขึ้นมาแล้วมีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำไปในจิตใจของตน And the minds of beings, when we are born, there is ignorance or delusion dominating within our minds. เมื่อเกิดขึ้นมาเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา And we will attach and identify with this body as being oneself. หลงยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน And attach and identify with one's mental states as being oneself, as one's own. จึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And all this attachment always creates suffering for us. สิ่งใดซึ่งจิตเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ Whatever the mind attaches to will always be a source of suffering for us. ความหลงหรือความไม่รู้ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาในวัยเด็กเราก็เห็นความเจริญวัยของร่างกายนี้จากวัยเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มสาว And this state of delusion or not knowing, then as we've grown up from a very young age, we've always been conscious of this body and been aware of its moving through various ages of our physical development. จะเห็นร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปสู่วัยกลางคนหรือวัยชรา And we are aware as the body gets older and we become middle-aged and move on advanced years. จิตเลยหลงยึดมั่นถึงมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา And because of this process, then the mind attaches and identifies with the body as being oneself. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเมื่อธาตุในร่างกายไม่สมดุลมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจจึงเป็นทุกข์ And when the physical elements of the body go out of balance, then sickness afflicts the body. And when the body is sick, then the mind will naturally suffer due to this attachment and identification. เพราะจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนจึงก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น And it's all due to this attachment and identification with the body as being oneself. Then this will create suffering for us. เมื่อร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราจิตใจก็เป็นทุกข์ And as we age and move on in advanced years, then this is a source of suffering for us. เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ And at the time when the body is about to break apart and die, then the mind will suffer accordingly. เพราะกิเลสที่ครอบงำจิตใจของเรานั้นทำให้จิตหลงคิดว่าเราไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อยากจะตาย Because the kilesas which dominate within our mind will make us feel that we don't want to experience illness, we don't want to experience aging, nor do we want to die. เมื่อธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในร่างกายไม่สมดุลกันเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นมีใครบ้างในโลกนี้ที่ห้ามความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ When the four elements of earth, water, air, and fire go out of balance, and then sickness arises on the body, and the body becomes afflicted with sickness, is there anybody in the world who is able to stop the body from becoming sick? เมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชรามีใครบ้างในโลกนี้ที่มีอำนาจห้ามความแก่ได้ And as we get older and move on to the old age, is there anybody in the world who can actually stop this, prevent this, and tell the body not to get old? และที่สุดแล้วจิตของคนที่หลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเรามีใครห้ามความตายได้ And is there anybody who, through feeling that this body is oneself,
within one's own control that can actually stop death from coming to the body. เมื่อพวกเราทั้งหลายไม่สามารถห้ามความเจ็บห้ามความแก่ห้ามความตายได้ก็แสดงว่าก้อนธาตุร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ And when we realize that we are not able to stop the body from being sick, to stop the body from getting old or dying, then we will become aware that the body is not the mind and the mind is not the body. จิตวิญญาณเรามาใส่ร่างกายเพียงชั่วคราวเท่านั้นแหละไม่นานเราก็ต้องละโลกนี้ไป The mind merely comes to exist in the body temporarily, but before a long time, then the mind must leave the body. เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิจิตเราว่างจากอารมณ์ให้ใช้สติปัญญาเข้าไปค้นคว้าพิจารณาร่างกายของเรานี้สอนให้จิตเราเห็นความจริง Therefore, once the mind has been made peaceful with samadhi, use your mindfulness and wisdom to reflect upon the body, to make the mind see the true nature of the body. ความรู้หรือความจำซึ่งมีภายในจิตใจของเราที่เราทุกคนทราบดีว่าคนทุกคนเกิดมาแล้วมีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดา We all have this learned knowledge that everybody must experience sickness, aging and death in life. This is something that we all know. ความรู้หรือความจำนี้ไม่สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากจิตใจของเราได้หรือไม่สามารถที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ However, this kind of knowing, this general knowing that we all have, is not strong enough or insightful enough for us to be able to let go of the suffering that arises due to this process or to stop it from happening. นอกจากว่าเราบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีให้เกิดขึ้น And the only way to do so is to develop this path of sila, samadhi and panya. และใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความจริง And use your mindfulness and wisdom to teach the mind as to the truth of the body. สอนให้จิตเห็นมรณานุสติหรืออาการ32หรือสภาพกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานสอนให้จิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ Using mindfulness and wisdom to reflect upon the body by either reflecting upon death, the parts of the body, the super nature of the body, or reflecting upon the elements of the body, doing these reflections to actually see that the body is impermanent and absent of self. ใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้บ่อยๆจนจิตนั้นเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ And use mindfulness and wisdom to frequently reflect upon the body until the mind clearly sees the nature of the body. จิตนี้ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไปจากจิตใจของตน And in doing so, the mind will gradually let go of its attachment and identification towards the body. เมื่อจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนแม้โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็จะไม่หวั่นไหว And once the mind begins to let go of its attachment towards the body, then when we experience sickness, this will not perturb the mind. It will not affect the mind. แม้ร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว And at the time when the body is about to die, then the mind will not be fearful. เพราะจิตนี้เปลี่ยนจากความหลงจากความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายนี้เป็นเรา Because the mind has moved away from its delusion that the body is oneself. It knows the true nature of the body. เปลี่ยนจากความเห็นผิดให้เป็นความเห็นที่ถูกต้องว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ And it has moved away from wrong view to have the right view and see that the body is not the mind is not the body. พร้อมกับปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน Together with also letting go of attachment and identification with the body. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเราก็จะมีสติมีปัญญาที่จะดูแลรักษาร่างกายของเราไปตามหน้าที่ของเรา And when the body is afflicted with sickness, then we will take whatever care is necessary of it. แต่จิตใจของเรานั้นก็จะไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงร่างกายนี้ However, the mind will not suffer due to the physical sickness of the body. และที่สุดเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจเราก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อมรณะภัยทั้งหลาย And ultimately, when the body is about to die, then the mind will not be fearful of the upcoming event of death. เพราะจิตเราเห็นแตกก่อนแตกเห็นตายก่อนตายพร้อมกับปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน Because the mind has already known the true nature of death before death actually physically comes to us, and the mind has let go of its attachment and identification with the body before this event happens. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไปมากเท่าไหร่
ความโลภก็บรรเทาเบาลงไป And the more that we are able to let go of our attachment towards the body, then greed, lobha, will also be lessened. ความอาฆาตพยาบาทก็ดับไปมีแต่ความโกรธและความไม่พอใจแต่สติปัญญาก็สามารถที่จะละได้เร็ว And the strongest mental states which are based on anger, namely the feeling of seeking out revenge or ill will, they are completely removed from the mind at that time, and anger will only be experienced as a form of dissatisfaction. คืออารมณ์ความโกรธจะบรรเทาเบาอารมณ์ความโกรธจะบรรเทาเบาบางลงไป อารมณ์ความพอใจหรือความไม่พอใจก็บรรเทาเบาบางไปด้วย And so anger will then be lessened within the mind, and so whenever the emotions of satisfaction, dissatisfaction arise, they will be milder than before. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงความยินดีในกามทั้งหลายก็น้อยลงไปด้วย And once attachment and identification with the body is also lessened, then our sense of pleasure that we derive from sensory contacts will also diminish. นี่แหละผู้ที่เปลี่ยนจิตจากปุถุชนให้เป็นพระยาบุคคลเบื้องต้นในพุทธศาสนา And this here, what we're talking about, is namely the mental state or the inner state of somebody who has moved away from being an ordinary worldly being and moved to the first stage of being of enlightenment. คือจิตของพระโสดาบันผลจะมีอาการเช่นนี้ That is, a sotapanna or a stream enterer, this is what their inner mental state is like. คือจิตจะพบความสุขที่แท้จริงเพราะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้น้อยลง Because they are beginning to experience true happiness in their minds because they have diminished the strength of greed, anger and delusion. เมื่อปรารถนาที่จะละกิเลสอย่างละเอียดขึ้นก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาต่อไป And having reached this stage of practice, if one wishes to move on and further diminish the strength of the mental defilements, then one must always continue with this path of sila, samadhi and panya. และใช้สติปัญญาพิจารณาละอารมณ์ที่ละเอียดให้บรรเทาเบาไป And use your mindfulness and wisdom to be reflecting upon the thoughts and emotions that arise and always be ridding them from the mind. ใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายส่วนละเอียดให้ใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายตนส่วนละเอียดขึ้นไปอีก And use one's mindfulness and wisdom to further reflect upon the body, but doing so in a more subtle or refined way. การทำเช่นนี้จะเป็นการพัฒนาจิตใจให้มีความสะอาดเกิดขึ้นทีเล็กทีน้อย And if one practices in this way, then one will gradually be cleansing one's mind. และในที่สุดก็สามารถทำจิตทั้งตนให้บริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้ Until ultimately one will be able to purify the mind. จิตที่บริสุทธิ์นั้นก็จะดับความโลภดับความโกรธดับความหลงโดยสิ้นเชิง And once the mind has been made pure, then all greed, anger and delusion and suffering will come to a complete cessation within the mind. คือวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยสิ้นเชิง Having let go of all attachment and identification towards the khandhas, all of the khandhas. จิตนี้ไม่มีในรูปจิตนี้ไม่มีในเวทนาจิตนี้ไม่มีในสัญญาจิตนี้ไม่มีในสังขารจิตนี้ไม่มีในวิญญาณ And the mind will be free from the working or the involvement of these khandhas, the physical body, the vedana, the sanya, sankhara and vijnana. เป็นจิตที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในการของจิตทั้งหลายทั้งปวง It is a mind which has let go of its attachment and identification with the body and also the attachment and identification to the workings of the body, namely these four mental khandhas, the workings of the mind, sorry. จิตจึงเป็นธรรมชาติจิตจึงเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นมา And at this level it's said that the mind becomes the Dhammadhatu, it's the pure mind. อันนี้ก็ให้พวกเราทั้งหลายมีความอดทนมีความเพียรที่จะประพฤติบัติพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Therefore everybody should have the patience, endurance and put forth the effort to go about practicing in accordance with the teaching of the Lord Buddha. ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง Or as you always reflect upon the Buddha as being an example in our practice. ให้ระลึกถึงพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงเป็นแบบอย่าง And reflect upon the noble disciples of the Lord Buddha and take them as an example for our practice. ว่าแต่ละท่าน
มีปฏิปทาเช่นไรจึงทำให้จิตบริสุทธิ์เกิดขึ้น Reflect upon how each one went about the practice so as to make their mind pure. เราทั้งหลายก็ดำเนินไปตามปฏิปทาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำเนินไปตามปฏิปทาของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย So we must follow in the way of practice of the Lord Buddha and his noble disciples. แม้หนทางอันยาวไกลถ้าเราเดินทางไปเหนื่อยเราก็พักมีกำลังก็เดินทางต่อไม่วันใดวันหนึ่งเราก็จะถึงที่สุดของจุดหมายปลายทาง And even though the journey may seem very long, we just keep walking along the path. And if one is tired, you take a rest and you just keep on with the practice. You just keep walking along the path until ultimately one must reach the destination. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ So for this evening, I offer this much for you to reflect upon, and I will end the talk here. ใครมีปัญหาอะไรในเรื่องการภาวนาก็ถามได้ If anybody has any questions they'd like to ask about their meditation practice, then please feel free to ask. เอามีเต็มมีในกล่องเลยกระดาษ Know that there was a lot of questions here already in this container. Oh, it's actually only 2 pages. มีแผ่น 2 pen, yeah. Okay. I'll read out this first page here. Good evening, Venerable Ajahns. I have a few questions to ask Ajahn Tan. Firstly, what is the path to Nibbana? Okay. ก็เขาก็มีคำถาม4ข้อครับเขาก็ว่าครับก็นมัสการท่านอาจารย์เขาจะขอถามปัญหาสัก4ข้อนี้ครับก็ข้อที่1ก็คือเส้นทางไปสู่พระนิพพานคืออะไรครับต้องปฏิบัติยังไงถึงจะไปถึงพระนิพพานก็จริงๆที่พูดที่สอนนี่ก็เป็นทางไปพระนิพพานคือถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยก็บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท And just in the talk that I've just given, clearly elaborated on the path towards Nibbana. But as lay people, then you should always be going about developing goodness to the utmost of your ability. ถ้าปรารถนาที่จะดำเนินไปถึงพระนิพพานจริงๆพื้นฐานเบื้องต้นทางที่จะดำเนินไปก็ต้องบำเพ็ญบารมีของศีลบารมีคือให้มีศีล 5เป็นปกติสำหรับฆราวาสต้องมีสัจจะบารมีศีลบารมีนี้มั่นคงไม่มีเจตนาที่จะร่วงละเมิดศีล And for somebody who really wishes to practice, to realize Nibbana as a lay person, then you need to have good sila. As a very minimum, you should always be keeping the 5 precepts and have this quality of satya, this truthfulness or the honoring of your word that once you keep the precepts, then you will always be holding them, not breaking them. กำลังของศีลอย่างเดียวไม่มีกำลังเพียงพอที่จะทำลายกิเลสก็ต้องบำเพ็ญสมาธิบารมีเพื่อทรงจิตให้เป็นสมาธิเพื่อทำจิตให้สงบเพื่อทรงสมาธิ However, the strength of sila alone is not sufficient to eliminate the mental defilements, and so it's necessary to make the mind strong. And you do this through the practice of concentration, make the mind peaceful. และด้วยกำลังของศีลเป็นพื้นฐานกำลังของสมาธิเป็นท่ามกลางนี้จึงจะก่อให้เกิดกำลังของสติปัญญาในการที่จะพิจารณา
ละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้น้อยลงไป With sila as a foundation in our spiritual practice upon which we develop concentration, having made the mind peaceful, this gives rise to mindfulness and wisdom. And it's these two faculties of mindfulness and wisdom that one uses to gradually remove greed, anger and delusion from within the mind. และพิจารณากายในกายตนเพื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน One reflects upon the body, one's own body, so as to let go of the attachment and identification of the body as being oneself. นี่แหละทางดำเนินไปสู่พระนิพพาน And this is namely the path towards Nibbana. ก็แบบที่ได้กล่าวธรรมะให้ฟังในเบื้องต้นนั่นแหละก็พูดถึงทางเบื้องต้นให้เราได้รู้จักหนทางแห่งการพัฒนาจิตใจของตน Just as I was speaking earlier this evening as to the way of practice to reach the first level of attainment. The second question here is how to develop wisdom. ต้องทำยังไงที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำสมาธิแล้วก็รู้จักพิจารณาสิ่งที่เราเห็นที่เราได้ยินที่เราได้ฟังทำสมาธิมันก็เกิดสติปัญญาเมื่อเห็นอะไรก็รู้จักพิจารณาน้อมมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงมันเกิดปัญญาเกิดขึ้น To develop wisdom, then you need to have a foundation of samadhi, of concentration, and then this gives rise to mindfulness and wisdom, where you reflect upon all your contacts, all your thoughts and emotions that come into the mind, and to see their impermanence. And by doing this, this gives rise to wisdom. Thirdly, what is the role of vipassana in achieving nibbana? ก็ข้อที่3ก็คือส่วนของวิปัสสนามีบทบาทยังไงครับในการไปถึงนิพพานนะครับวิปัสสนาเป็นการเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของสิ่งที่จิตยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วก็ปล่อยวางจึงจะถึงพระนิพพาน Vipassana or insight is namely having the insight into the impermanence and absence of self, of the body and all that one experiences. And this gives rise to the wisdom which takes one to Nibbana. แต่ว่าวิปัสสนานี้ถ้าไม่มีศีลเป็นพื้นฐานไม่มีสมาธิเป็นท่ามกลางก็ไปนิพพานไม่ได้ However, any vipassana or insight that one may have, if it is not based upon a foundation of sila and samadhi, then it will not lead you to Nibbana. เพราะกำลังของวิปัสสนาจะไม่มีกำลังที่จะพิจารณาได้ Because the strength of this vipassana is not strong enough for you to actually penetrate or to reflect upon anything deeply. เพราะฉะนั้นกำลังของสติปัญญานี้ต้องพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาจึงจะทำลายกิเลสได้ Therefore, mindfulness and wisdom, for them to have proper insight, they must be based upon the strength achieved through having sila and samadhi. แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ And not one of these factors cannot be absent. ศีลก็ควบคุมกายวาจาให้สงบเท่านั้น Because the practice of sila, the keeping of sila, makes one's actions and one's speech peaceful. ถ้าทำสมาธิอย่างเดียวแต่ไม่มีศีลก็ไม่สามารถทำลายกิเลสได้ And if one only practices concentration but does not have good sila, then one will not be able to realize the end of the goal. ถ้ามีสติความฉลาดเหมือนคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ที่เขาคิดมีวัฒนาการต่างๆทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีต่างๆก็ไม่เห็นมีใครทำลายกิเลสได้เพราะเขาไม่มีศีลไม่มีสมาธิ And if one has good worldly intelligence, which many people have out there in the world, and they come up with all these modern innovations, and yet all these people, they're still not able to go to the end of suffering because they do not have sila and samadhi as their foundation. สมาธิความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องจึงไม่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนเหล่านั้น And for such people, samadhi or right view will not arise within their mind. There's a fourth question here. There are several traditions in vipassana at present. Which kind of vipassana monks followed during the time of the Lord Buddha? ข้อที่4ก็คือในยุคปัจจุบันครับก็มีหลายลัทธิที่จะสอนวิปัสสนาครับก็ในยุคของ
ในสมัยของพุทธกาลนะครับก็พระในสมัยนั้นก็ทำวิปัสสนาแบบไหนครับจริงๆแล้วพระในทางพุทธกาลก็ทำวิปัสสนาเหมือนทุกวันนี้แหละแต่ว่าเขามีความเห็นที่ถูกต้องมีครูบาอาจารย์ที่มีความเห็นที่ถูกต้องเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายแล้วที่จะบรรลุธรรมเนี่ยเพราะเขามีศีลอยู่ในจิตมีสมาธิและมีปัญญาในจิตคือบารมีเขาสร้างเต็มแล้วเขามีความเห็นที่ถูกต้องเมื่อฟังธรรมเขาบรรลุธรรมได้แล้วก็บำเพ็ญบารมีไม่นานก็บรรลุธรรมได้ In the time of the Buddha, the monks of that era, then they still achieved insight through the same path as monks do today, and it has to be this path of sila, samadhi, and panya, and the development of these spiritual perfections. And once they're developed to a mature enough degree, then one will have insight where one can attain to enlightenment or to the fullest enlightenment. แต่พวกเราในยุคปัจจุบันเนี่ยอินทรีย์บารมีอ่อนไม่แก่กล้าเหมือนคนสมัยครั้งพุทธกาลที่เขาบรรลุธรรมเขาสร้างบารมีมามากบารมีเขาแก่กล้าเต็มรอบของเขาก็บรรลุมรรคผลนิพพาน At the time of the Buddha, many of the practitioners in that age, their spiritual faculties were very strong, and for many of them, they did not have to do a great deal of practice in that lifetime to actually attain to the higher stages of spiritual attainment, which is quite unlike the people of this era now. The level of the strength of the spiritual faculties of people are much weaker, and so it's necessary to do a greater amount of practice. คนในปัจจุบันนี้ทานบารมีก็อ่อนศีลบารมีก็อ่อนเนกขัมมะบารมีก็อ่อนปัญญาบารมีก็อ่อน For people of this era, then the spiritual perfections are weaker, like the dana barami, or the practice of generosity. It is weaker. Their sila is weaker. Their nekamma, or the faculty of renunciation, is also weaker, and also their effort is much less. วิริยะบารมีก็อ่อนขันติบารมีก็อ่อน And with effort is much weaker, then also their patient endurance, their kanti barami, is also weaker. สัจจะบารมีก็อ่อนเมตตาบารมีก็อ่อนอธิษฐานบารมีก็อ่อนอุเบกขาบารมีก็อ่อน Satya barami, the quality of truthfulness is weaker, and all of the other barami of like the adhitthana barami is also weaker as well, and metta is also weaker. รวมแล้วศีลสมาธิปัญญาอ่อน Which can all be summarized that the practice of sila, samadhi, and panya is weaker than it was in that era. จึงไม่มีกำลังสติปัญญาที่จะวิปัสสนาญาณที่จะทำลายกิเลสที่จะละกิเลสออกจากจิตได้ And so people don't have the strength of mindfulness and wisdom to have the vipassana or the insight to remove the mental defilements from their mind. เพราะฉะนั้นคนในทุกวันนี้ต้องสร้างบารมีมาก Therefore, in this present age, people have to build up a lot of barami. สมัยก่อนพอฟังธรรมพระเจ้าเขาวิปัสสนาญาณเกิดเขาพิจารณาธรรมเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายปั๊บเขาบรรลุธรรมได้เลย In the time of the Lord Buddha, with their strong spiritual faculties, some people would just hear the Dhamma and reflect upon it, and reflect upon the nature of their own mental state, see the impermanent nature of them, the absence of self, and that was sufficient for them to attain to the Dhamma. แต่ทุกวันนี้เราพิจารณา10 ครั้งพิจารณา100 ครั้งพิจารณา1,000 ครั้งก็ยังไม่บรรลุ However, in this modern day, people can reflect upon such things 10 times, 100 times, 1,000 times, and still not attain to the Dhamma. เพราะมีดมันทื่อมันฟันกิ่งไม้ไม่เข้าไม่ขาด Because the knife is blunt, and a blunt knife, when it cuts into vines or branches, it does not cut through anything. เราอยากใช้มีดคมก็หมั่นรับมีดบ่อยๆถ้ามีดเราคมแล้วฟันกิ่งไม้ไม่กี่ครั้งก็ขาด If you want to make the knife sharp, then you have to sharpen it. And once the knife is sharp, then it can cut through anything that you wish to cut through. การที่จะให้สติปัญญาคมเราต้องทำสมาธิการทำสมาธิเป็นการรับมีดเป็นการรับจิตให้มีสติปัญญาที่คมกล้าที่จะตัดกิเลสที่ทำลายกิเลส And to have the mindfulness and wisdom which can cut through the mental defilements, then it's necessary that one has to have a good foundation of concentration
practice concentration so as to keep sharpening the knife and to give rise to these faculties of strong mindfulness and wisdom. Namaste, Bhantiji. Question. What are the practical steps, sequences to reach Nibbana? For example, A. Anapanasati, then in brackets, jhanas and vipassana Nibbana. B. Four Noble Truths, how to understand them. Simply Satipatthana and the factors, 8 establishments. Understanding the 4 elements, or E. Following 10 parameters to Nibbana. Kindly give us the sequence to reach Nibbana. อันนี้นมัสการท่านอาจารย์ก็อันนี้คำถามคล้ายๆกันก็อยากจะรู้ว่าขั้นตอนในการไปสู่นิพพานคือยังไงครับก็คืออย่างเช่น 1. ถามว่าก็ต้อง practice ต้องปฏิบัติอานาปานสติถึงระดับฌานแล้วก็เกิดวิปัสสนาแล้วก็ไปถึงนิพพานหรือว่าต้องเข้าใจในอริยสัจ 4แล้วก็ตรงไปทางนั้นไปถึงมรรคผลนิพพานหรือ 3. ว่าก็ต้องเจริญสติปัฏฐาน 4แล้วก็ 4 ก็คือต้องเกิดความเข้าใจในธาตุ 4แล้วก็นั่นจะนำไปสู่นิพพานนะครับหรือว่าก็ต้องเจริญแล้วก็ค่อยๆพัฒนาบารมีทั้ง10 ประการถึงจะไปถึงนิพพานก็เลยเขาก็อยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะไปถึงนิพพานนะครับเอาข้อ 1ใหม่ดิข้อที่ 1ก็คือเจริญอานาปานสติแล้วก็ถึงเกิดระดับฌานแล้วก็เกิดวิปัสสนาแล้วก็จะนำไปสู่นิพพานนะครับการบำเพ็ญสมถกรรมฐานจะทำกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตเราก็ได้เช่นกำหนดอานาปานสติกรรมฐานหรือพุทธานุสติกรรมฐาน In the development of samadhi or samatha, the practice of samatha, one can use whatever method is suitable to one's character. One may choose to do anapanasati, the watching of the breath. For some, they may wish to use a mantra, like using the word Buddho and recite this. ส่วนเมื่อทำสมถกรรมฐานหรือทำสมาธิแล้วเนี่ย ถ้าจิตสงบเล็กน้อยก็เรียกว่าสงบเล็กน้อยเรียกว่าคณิกะสมาธิกำลังไม่พอที่จะตัดกิเลส And when one practices samatha or samadhi, if the mind achieves a small degree of peacefulness, then this is called kanika samadhi or momentary samadhi. And the mind does not have the strength to cut through the defilements. ถ้าจิตสงบละเอียดอยู่ในระดับของอุปจารสมาธิพอทรงสมาธิได้นานหน่อยก็มีกำลังพอที่จะละกิเลสได้ However, if one achieves a greater degree of peacefulness to the level of what is called upachara samadhi or threshold concentration, then at this level the mind has a greater degree of strength where one is able to actually start seeing and cutting through the mental defilements. หรือทำสมาธิสงบจิตสงบละเอียดถึงอัปปนาสมาธิคือวางกายวางลมหายใจวางความรู้สึกทางกายทุกสิ่งทุกอย่างจิตเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดไม่มีร่างกายเนี่ยเรียกเป็นสมาธิที่มีกำลังใหญ่ Or one may be able to, for some they can practice concentration to the level where the mind becomes deeply refined and subtle, and in such a stage then they lose all sensory awareness of their body and breath. The body is put down temporarily and the mind rests in a deeply peaceful state, and this is the mind achieves great strength from this. แต่สมาธิที่จิตสงบละเอียดที่วางกายด้วยกำลังของสมาธิเนี่ยกำลังขนาดนั้นก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาตัดกิเลสได้ However, even though one has achieved the peacefulness where one is able to lose sensory awareness of the body, then at that time one cannot actually let go of attachment towards the body. เพราะเป็นการพักจิตอยู่ในความสงบในขณะนั้นไม่สามารถมีความคิดนึกพิจารณาได้
because at that time they're just merely resting their mind in this peaceful state and they're not able to reflect upon the body so as to rid the mind of the attachment and identification ต้องปล่อยให้จิตถอนออกจากความสงบเข้ามาทรงอยู่ในระดับอุปจารสมาธิจึงจะพิจารณาละกิเลสได้ The mind eventually has to withdraw from the level of appana or samadhi or jhana to the level of upajara samadhi where the mind is able to go about the work of reflecting ก็เราสังเกตดูง่ายๆว่าบางทีเรื่องของปริยัติเนี่ยชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4รูปฌานอะไรต่างไม่ต้องสนใจมากหรอกมันเป็นปริยัติให้สนใจที่จิตเราว่าเราทำสมาธิพอจิตสงบแล้วลองใช้กำลังความสงบนั้นพิจารณาละอารมณ์ละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนถ้าจิตพิจารณาเห็นและปล่อยวางได้ก็ถือว่าใช้ได้ In going about the practice of meditation, it's not necessary to think about any theoretical terms as to whether one has achieved the first, second, third, or fourth jhanas, or the arupa jhanas, the formless jhanas, the arupa jhanas. Just go about the practice and make the mind as peaceful as you can. And having made the mind peaceful and allowed it to rest there, then when the mind starts to think, try reflecting upon the body or the mental states that arise. If the mind is able to see these clearly and begin letting go of its attachment towards them, and this shows that one has sufficient concentration to go about the work of reflection. ถ้ากำลังของสติปัญญาไม่สามารถพิจารณาละอารมณ์ออกจากจิตได้ก็แสดงว่ากำลังของสมาธิไม่พอต้องกลับมาทำความสงบใหม่ However, if mindfulness and wisdom when reflecting are not able to let go of the thoughts and emotions that arise within the mind, then it shows that the strength of one's concentration is not sufficient, and one must return to strengthening the mind through the practice of concentration. ถ้าเราคิดว่าจิตเราสงบแล้วเมื่อเรายกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใช้สติปัญญาพิจารณาแล้วจิตไม่เห็นและไม่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็แสดงว่ากำลังของสมาธิไม่พอต้องหยุดการพิจารณาแล้วกลับมาทำสมาธิใหม่ If one has practiced concentration to a level where you think the mind has been made peaceful enough to try reflecting, then you can try making the mind work, reflecting using your mindfulness and wisdom. But if you're not able to see clearly the nature of the body or the nature of the mental states that arise, and the mind cannot let them go, then it shows that you do not have sufficient foundation of concentration, and you must return back to developing concentration. ก็สังเกตดูง่ายๆสังเกตดูจิตใจเราง่ายๆเหมือนกับเราเอามีดเนี่ยไปฟันกิ่งไม้มันฟันไม่ขาดเราก็รู้มีดมันทื่อเราก็มารับมีดพอคิดว่าคมแล้วลงไปฟันใหม่ถ้าขาดก็ถือว่าใช้ได้ถ้าไม่ขาดก็มารับใหม่ Just look at it quite simply. If you take a knife and try cutting a branch or cutting any object, and the mind does not cut. The knife does not cut through it. It shows the knife is blunt, and so you must go back and sharpen the knife and try again, and just keep sharpening the knife until it can actually cut through. ข้อต่อไปหรือว่าทางไปสู่นิพพานก็คือว่าก็ต้องเกิดความเข้าใจในอริยสัจทั้งสี่ครับก็ทางไปสู่พระนิพพานคือการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อมีสติปัญญารู้แจ้งอริยสัจธรรมทั้ง4ประการก็ถูกต้อง And so having knowledge of the Four Noble Truths, the path of practice to Nibbana is Sila, Samadhi and Panya, so that one can have the wisdom to have insight into the Four Noble Truths, and this is the way to Nibbana. แต่ถ้าเราไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาแล้วเราไปศึกษาปริยัติศึกษาตำราเราอ่านว่าอริยสัจทั้ง4ประการมีอะไรบ้างอ่านแล้วรู้แล้วก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไม่สามารถที่ปล่อยวางได้เพราะมันเป็นความจำมันไม่ได้เป็นความจริงที่จิตเห็น If one's Sila, Samadhi and Panya are not strong, and that one only just reads about the Four Noble Truths and develops an understanding through sort of just general learning, then this does not give one sufficient strength to actually have insight into these truths. อันต่อไปก็เหมือนกับมันก็เป็นคำถามเดียวนะครับแต่ว่าก็แค่อยากจะรู้ว่าเส้นทางไปสู่นิพพานก็คือว่าก็ต้องมีอานาปานสติหรือว่าก็ต้องมีความรู้ของอริยสัจสี่หรือว่าก็ต้องเจริญสติปัฏฐานหรือว่าก็ต้องอีกข้อหนึ่งหรือว่าก็ต้องเกิด
ความรู้แจ้งในเรื่องธาตุทั้งสี่อะไรเขาก็คิดว่าอาจจะมีหลายวิธีที่จะไปถึงนิพพานนะครับเลยก็เขาก็แค่อยากรู้ว่าอันไหนเส้นทางไหนที่มันถูกนะครับก็มีเส้นทางเดียวนะแต่มันหลาย แต่เราก็สงสัยเพราะเรายังเป็นปุถุชนก็มีความสงสัยในทางการปฏิบัติ So there is only one path which leads to Nibbana. However, for Patujanas or ordinary worldly people, worldlings that have not attained, then they can give rise to doubts as to the path of practice. ก็พูดให้ฟังแล้วไงอยู่เสมอว่าให้บำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา And as I always teach, the path is to develop sila, samadhi, and panya, moral virtue, concentration, and wisdom. แล้วจิตที่มีความหลงนี่ก็ยึดอยู่สองอย่างนะยึดว่าร่างกายเป็นตัวตนยึดมั่นถือมั่นในความคิดในอารมณ์ว่าเป็นจิตของตน And the mind that has delusional will always be attaching and identifying with two things as being oneself. Firstly, the body, and then secondly, with its thoughts and emotions that arise in the mind. เมื่อเราบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาก็ใช้สติปัญญาพิจารณาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความโลภความโกรธความหลงมันก็หมดกิเลสแค่นั้นนะ Through the practice of morality, concentration, and virtue, when one keeps practicing in this way, this gives rise to the mindfulness and wisdom where one can have the insight into the nature of the body, where one lets go of attachment and identification towards the body, and also into the mental states that arise within the mind based upon the defilements of greed, anger, and delusion. And this is the way to reach Nibbana. นี่แหละทางไปนิพพานมีแค่นี้แหละย่อๆแค่นี้แหละไม่มีทางอื่น And in summary, this is the way to reach Nibbana. หมดแล้วที่เขียนไว้ใช่ครับ There is a question from Barbara. How can we fastest break our negative thoughts in the best way? ก็มีคำถามมาทางโทรศัพท์นะครับ It's from Switzerland. He is in online. She is online. ใคร คำถามมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะ อ๋อยินดีจะตอบ Okay. บอกเขา So what's the fastest way to break? Okay, thank you. สวิตเซอร์แลนด์เลย How can we fastest break our negative thoughts in the best way? Okay. วิธีที่เร็วที่สุดนะครับที่จะละความคิดที่ไม่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีจากจิตใจของเรานะครับ มันไม่มีวิธีเร็ววิธีช้าแล้วนี่มีแต่วิธีที่พอดี There is actually no fast or slow way. There's just the correct way, a moderate way. แล้วแต่กำลังของสติปัญญาของแต่ละบุคคล And it will always depend upon the strength of each person's mindfulness and wisdom. ถ้ามีกำลังของสมาธิเป็นพื้นฐานกำลังสติปัญญาคมมันก็สามารถที่จะละอารมณ์ละกิเลสได้เร็ว If the strength of one's concentration is good, then one will have the mindfulness and wisdom to be able to easily let go of negative mental states or the defilements when they arise in the mind. ถ้ามีกำลังของสมาธิอ่อนหรือไม่มีกำลังเข้มแข็งสติปัญญาก็ไม่คมเมื่อสติปัญญาไม่คมก็เลยละกิเลสไม่ได้เลยละได้ช้า However, if one's concentration is lacking in strength, then mindfulness and wisdom are also lacking in strength, and one will not be able to free the mind from its negative thoughts and from the mental defilements that arise in the mind at any time. คนเราประพฤติปฏิบัติภาวนากิเลสตัณหามันมีทั้งฝ่ายดีและไม่ดี And going about the practice, when it comes to the mental defilements or craving, there's a good and a bad side to them. กิเลสตัณหาของทุกคนก็อยากที่จะทำลายกิเลสเลยละกิเลสได้เร็วทั้งนั้นแหละ Because there's a defilement within everybody, a craving that we want to let go or destroy these mental defilements. แต่เราทั้งหลายต้องกระทำเหตุให้สมควรกับผล However, it's necessary that we have to create the conditions or the causes to achieve the results. ดูอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน Take the Lord Buddha as an example.
and how he went about his practice and developing the spiritual perfections over countless lifetimes. ด้วยความอดทนด้วยความเพียรที่ท่านปรารถนาพระโพธิญาณ With the patience and the effort that he kept putting forth so as to with his aspiration to be a future Buddha. การเวลาที่ยาวนานเมื่อท่านสร้างบารมีเต็มจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ And over an incalculable period of time, when the spiritual perfections, these barami had reached full maturity, then he was able to attain to being a Buddha. พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันก็ต้องบำเพ็ญบารมีมาทั้ง10ประการและสร้างบารมีพอเต็มก็บรรลุมรรคผลนิพพาน And it was the same for the Lord Buddha's disciples. They had to go about developing these spiritual perfections, and when they reached a sufficient degree of maturity, then they too were also able to realize Nibbana. แต่ก็ยิ่งหย่อนบารมีของสาวกนั้นก็ยิ่งหย่อนกว่าบารมีของพระเจ้า However, the strength of the spiritual perfections of an arahant disciple are weaker or lesser than that of a Buddha. นั้นเราจะต้องการที่จะมีสติปัญญาที่จะละกิเลสได้เร็วเราก็ต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนามากๆ And so if one wishes to have the mindfulness and wisdom to let go of defilements quickly, then one has to practice concentration, develop mindfulness and wisdom, make it strong. เมื่อเราทรงสมาธิเราก็จะมีกำลังสติปัญญาในการที่จะตัดกิเลสหรือทำลายกิเลสได้ง่ายขึ้น And once one is able to sustain the peacefulness of concentration frequently, then this will give rise to the strength of mindfulness and wisdom where one can easily cut through the mental defilements. โยมอาจจะพูดถึงแบบมีอุบายทั่วไปสำหรับความคิดที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจครับก็นั่นแหละที่ต่อไปกันก็อุบายก็มันก็เกิดจากสมาธิถ้าสมาธิไม่คมสติปัญญาก็ไม่มีอุบายก็เนี่ยที่ตอบให้กว้างว่าถามไกลเลยตอบให้ยาว Just saying that I giving a long answer because the question came from a long way. แต่ก็รู้อยู่ว่าที่คุณเตบอกว่าอาจจะหมายความว่าที่จะใช้สติปัญญาละอารมณ์ได้เร็วนั่นแหละก็รู้อยู่แต่ว่าสติปัญญาที่จะคมก็ต้องมีสมาธิก็จึงว่าต้องกลับมาทำสมาธิแล้วอุบายปัญญามันจะคมเองมันจะตัดได้เร็วเอง So to cut through negative thoughts and mental states, then it's necessary to make mindfulness and wisdom sharp, and this is only done through the practice of concentration. แต่อุบายปัญญาที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเฉพาะจิตของแต่ละบุคคลอุบายของแต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละอารมณ์ได้เหมือนกัน And yet the skillful means which each person may employ in going about letting go of negative mental states or defilements may differ for each person. เพราะบางทีเรามีอารมณ์นี้เกิดขึ้นแต่บางคนละไม่ได้บางคนก็ละได้ก็แล้วแต่สติปัญญา Because sometimes certain mental states arise in the mind of one person and they can reflect upon it in one way and then let it go. But the same emotion arising in the mind of another person, they might reflect upon it in the same way but not be able to let it go. เช่นบางคนเกิดอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเรื่องเล็กน้อยอีกคนได้ยินได้ฟังว่าทำไมแค่นี้ต้องโกรธด้วยไม่ควรโกรธนะแต่คนที่โกรธอยู่วางไม่ได้จะทำยังไง It's like, for example, somebody may become angry over hearing something and it makes them angry and they're not able to let it go. And yet for another person, when they hear that such a small thing has made them angry, they think, well, why can't you let this go? It's just such a small, trivial thing. And so it varies for each person. เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าแล้วแต่สติปัญญาของแต่ละบุคคลถ้าสติปัญญาคมก็สามารถที่ละวางได้เร็ว And so it depends upon the mindfulness and wisdom, the satipanya of each person. If it's sharp, then they will be able to let go of these things quickly. Bandaji, looking at your discourse, you said mind is not body and body is not mind. I am a little bit confused. Can you elaborate, explain? เมื่ออาจารย์เทศเขาก็ได้ยินว่าอาจารย์พูดว่ากายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กายเขาก็สับสนในเรื่องนี้ครับ โอ้เทตั้ง
เกือบชั่วโมงสับสน So I talked about it for an hour and yet you're still confused about it. จะสับสนไงถ้าร่างกายนี้เป็นเราลองบอกไม่ให้แก่ดิบอกให้กลับไปเป็นเด็กอีกก็แค่เนี้ยก็เห็นแล้วว่าร่างกายมันไม่ใช่เราถ้าใช่เราก็ต้องบังคับบัญชาได้ถ้าร่างกายนี้เป็นเราเนี่ยเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะบอกให้มันหายป่วยถ้าเรามาสู่วัยชราก็จะบอกให้กลับเป็นเด็กได้ถ้าร่างกายจะแตกก็ต้องบอกให้ตั้งมั่นอยู่ได้เมื่อบอกไม่ได้มันจะเป็นเราได้ยังไง Just as I was saying, if this body was truly our own, then you would be able to tell it not to get old. And when a sickness arises on the body, you would be able to tell the body to get better. Or as the body is about to move towards death, you would be able to tell the body not to die, but to remain on living longer. But it's clear that we're not able to do this, and so this clearly shows that the mind and the body function separately like this. The mind is not the body is not the mind. โยมเคยเห็นคนที่เขาเสียชีวิตไหมจิตวิญญาณเขาออกจากร่างเนี่ยถ้าร่างกายเป็นเขาเนี่ยเขาไปเผาก็ต้องไม่ร้อนสิแล้วถ้าร่างกายเป็นเขาถ้าไปเผาก็ต้องร้อนแต่นี่จิตวิญญาณไปแล้วก็ไปเผาที่แม่น้ำคงคาเนี่ยเผาไม่เห็นบอกว่าร้อนเลยอันนี้มันเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟกลับคืนสู่สภาพเดิม So at the time of death, when consciousness leaves the body, then say for example they take the body and cremate it. Sometimes here in India they may cremate the body by the river Ganges, and if the body was oneself, then at that time the consciousness would be yelling out that it's hot. However, at that time the consciousness is left, and the body is being cremated, and all at that time the body is just the elements of earth, water, air, and fire. จิตวิญญาณเราอยู่กับกายเนี่ยถ้าถูกไฟนี่เดียวเราก็ร้อนแล้วเราก็จะรู้สึกแต่ถ้าจิตวิญญาณออกจากร่างเนี่ยหมดลมหายใจหัวใจหยุดทำงานออกไปแล้วไม่รู้สึกอะไร Because when the mind is present in the body, then if you feel if something which is very hot touches you, you know it and you feel hot that you're being burnt. But once the mind has left the body, then the body does not have any knowing awareness of this. เราต้องหมั่นพิจารณาสอนให้จิตเห็นความจริงความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้จิตจึงจะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน Therefore one must regularly go about reflecting upon the true nature of the body to see that the body is impermanent and absent of self. Be aware of the true nature of the body. ตอนนั้นมาอายุ16นะอันมาไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนแค่นั้นนะไม่ได้เป็นไข้หนักอะไรหรอกแค่ไม่สบายเล็กน้อยอาตมามีความรู้สึกว่านี่ร่างกายของเราไม่ใช่เหรอถ้าเรารู้สึก16ปีที่ผ่านมาเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นร่างกายของเราแต่มาปัจจุบันนี้เราป่วยไม่สบายทำไมเราบอกว่ามันหายป่วยไม่ได้เมื่อบอกไม่ได้อันมันก็ถอยจิตมาก็สอนใจตัวเองว่าแสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้เป็นคนละส่วนกันแต่มาใส่ซึ่งกันและกันเพียงชั่วคราวเท่านั้น When I was 16, I can remember a time when I was feeling unwell. I had a fever, and at that time I reflected that why is it that I cannot tell the body to get better? Because I didn't ask the body to experience the sickness. Since being born until that age, I'd always thought that the body was my own, but at that time it became clear that the mind was not able to tell the body to get better. นี่แหละปัญญานี้น้อยเกิดขึ้นเนี่ย And so at that time my seeing that the body was not the mind and the mind was not the body was just like a small degree of wisdom starting to arise within the mind. เราค่อยๆพิจารณาไปก็เกิดปัญญาทีเล็กทีน้อยเอง And as one keeps on reflecting, then this just keeps giving rise to small increments or small growths of wisdom. Though
ก็ โยมก็เคยอ่านหนังสือของพระอาจารย์แล้วก็พอรู้แนวทางการสอนของพระอาจารย์ แล้วก็เขาก็พิจารณาบ่อยๆก็อารมณ์ที่เกิดทางจิตก็มันไม่ใช่เป็นอาการของจิตแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนแต่ว่าก็ถึงจะพิจารณาบ่อยๆก็บางทีเวลาอารมณ์เกิดขึ้นเขาก็ยังไม่สามารถที่จะละอารมณ์ได้นะครับหรือว่าก็ยังมีปัญหาบ่อยๆเวลาอารมณ์เกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องปกติไม่เรื่องธรรมดาเพราะกำลังของสติปัญญาเราจะไม่มีกำลังที่จะละอารมณ์เราต้องมาทำสมาธิแบบที่ได้กล่าวให้ฟังที่ผ่านมาเนี่ย It's quite normal that people feel this way and so that when you have problems with emotions and you're not able to let them go then it shows that your mindfulness and wisdom your satipanya are still lacking in strength and so it's necessary to strengthen them through the practice of concentration ถ้าเราทำสมาธิภาวนาบ่อยๆสติปัญญามันคมเองมันจะพิจารณาอะไรมันตัดขาดได้ง่ายละได้ง่าย If one practices concentration frequently and one's mind becomes peaceful, mindfulness and wisdom also become strong, and you will easily be able to cut through the thoughts and emotions that arise within the mind. มันก็เป็นธรรมดาของสภาวะจิตของเราที่ยังไม่ทรงตัวของศีลสมาธิปัญญาบางอารมณ์เราละได้ง่ายบางอารมณ์ก็ละได้ยาก And it's a natural condition of anybody's mind where sila, samadhi and panya are still not strongly stable.And so they're not able to, some emotions can be let go of, some are not easy to let go of. This is a question from Mysore Bante. Is it necessary that every moment to mentally understand that I have Kaya-nupassana, Vedana-nupassana, Chitta-nupassana and Dhamma-nupassana?How can I do all this at a moment? In every moment. Yes. ในการปฏิบัติมันมีความจำเป็นไหมครับว่าที่ต้องมีความรู้ในสติปัฏฐาน4ทั้ง4ประการในทุกๆขณะจิตไหมอาจารย์ไม่จำเป็นสติปัฏฐาน4คือปริยัติ It's not necessary to think like that. The satipatthana or these 4 establishments of mindfulness are a theoretical term. เราอ่านพอเป็นแนวทางพอรู้เรื่องว่าสติปัฏฐาน4พิจารณากายในกายเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็อ่านพอเป็นปริยัติแต่ไม่สามารถปล่อยวางได้หรอก One can read about these things in a book and gain an understanding about reflecting upon the body in the body, the vedana and the vedana, the citta and the citta, dhamma and the dhamma. However,You're still not able to let go of these things. It's not sufficient for you to let go of them. ย่อมาแล้วก็เหลือกายกับจิตเท่านั้นละ2อย่าง If one is to summarize things, break the practice down, all that there is these 2 things, body and mind. และไม่ต้องจำเรื่องสติปัฏฐาน4ด้วย And in the practice, you don't have to remember anything about the satipatthana. ให้มีสติปัญญาเฝ้าดูที่จิต Have mindfulness and wisdom always keeping a guard over the mind.ความโลภเกิดขึ้นก็พิจารณาละความโกรธเกิดขึ้นก็พิจารณาละความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นก็พิจารณาละจะไปนึกถึงสติปัฏฐาน4ทำไม Whenever greed arises in the mind, know this, reflect upon it and let it go. When anger or hatred arises in the mind, know this, reflect upon it and let it go. Likewise, when sensual attraction arises in the mind, one must always reflect upon this and then let it go from the mind.And this is what you have to do. It's not necessary to turn back to keep looking at the 4 establishments, these satipatthana. เราจะไปจำทำไมจะไม่นึกถึงทำไมเมื่อกิเลสเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาความโกรธเกิดขึ้นเราก็เห็นเราก็ละตรงนั้นไม่ต้องไปคิดถึงสติปัฏฐาน4 When the defilements, when you're face to face with the defilements and they arise within your mind, you don't have to think about the 4 satipatthana. You deal with the emotion that is present. ความทุกข์เกิดขึ้นเราก็พิจารณาละความทุกข์เลยไม่ต้องไปคิดว่ากายเวทนาจิตธรรมตรงไหน When suffering arises within the mind, you have to be aware of this and try and let it go. When it arises, you don't have to start thinking about any of the 4 satipatthana. บางทีเรื่องปริยัติศึกษาได้แต่พอเป็นแนวทางแต่เรามาความจำมาใช้ไม่ได้หรอกเราต้องดูความจริงที่ใจของเราOne can study scriptures or textbooks and gain a theoretical understanding of things, but this understanding is not sufficient, does not give one the sufficient strength
to actually have insight into things. You have to gain the strength, you have to go about the practice. อาตมาปฏิบัติมานะจริงๆบวชเข้ามาไม่ตั้งใจศึกษาปริยัติเลยแต่บังเอิญพอพรรษา2มีเพื่อนเอาหนังสือสติปัฏฐาน4ของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เทศมาถวายก็เลยเปิดอ่านดูพอรู้จักแนวทางแล้วก็ปิดแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอีกเลย Myself when I ordained, I didn't have any intention of any kind to do any scriptural study. I just went about the practice. But once I'd been a monk for 2 years, a friend gave me a book by Venerable Ajahn Tate, which was on the four Satipatthana. And I just had a flick through the book and just used it as a guideline, and then put the book down. เราพิจารณาจิตพิจารณาลมก็อยู่ในสติปัฏฐาน4ไงมีอารมณ์ก็พิจารณาลมก็อยู่ในเรื่องของจิตของธรรมเอง Because when reflecting on the mind, on the citta, whenever thoughts and emotions arise within the mind, then this and trying to let them go, then this is namely dealing with the last two of the four satipatthana, namely with the citta and the dhamma. เราพิจารณาอาการ32สุภกรรมฐานธาตุกรรมฐานก็พิจารณากายในกายเนี่ยก็อยู่ในสติปัฏฐาน4 And then reflecting, doing body contemplation, reflecting on the body in different ways, whether it be the four elements or of stages of decomposition or anything, then this is all part of the four satipatthana. มันมีเวทนาทางกายเกิดขึ้นเราจะพิจารณาปล่อยวางแล้วสติปัญญาพิจารณาเวทนาในเวทนามันก็อยู่ในสติปัฏฐาน4มันไม่ต้องไปไล่เรื่องสติปัฏฐาน4ก็ได้ Whenever painful feelings arose within the body, namely vedana feeling, then I would reflect upon it so as to make the mind go beyond this feeling. And this is all part of the four satipatthana, but it wasn't necessary to keep turning back to the book in any way. มีความอารมณ์ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นเราพิจารณาก็เหมือนกับพิจารณาเวทนาในจิตมันก็เหมือนกันมันก็วนอยู่ในเรื่องสติปัฏฐาน4ถึงแม้เราไม่รู้ตำรามันก็ถ้าเราพิจารณากายพิจารณาจิตมันก็อยู่ในสติปัฏฐาน4ทั้งนั้นนะ Likewise, when mental vedana arises, namely states of happiness or suffering arise within the mind, I'd be reflecting upon these so as to rid them from the mind. And this is all part of the practice of the satipatthana and going about doing this without even knowing that, or turning to the books and using that as a source of reference. In our time, whenever we practice, we have reflection, but then we keep on postponing that from tomorrow I will try harder. But it's been like now quite a year, still yet to start. How to inspire? Is this reflection or the wish to go about the practice? Reflection about going to practice harder. ว่าบางทีคนก็มีความคิดว่าอยากจะปฏิบัติยิ่งมากขึ้นให้บ่อยๆให้แบบตั้งใจที่จะปฏิบัติมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ไม่ทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาเดี๋ยวก็ไม่ทำวันนี้แล้วก็ค่อยๆไปเป็นนี่ครับจนเป็นปีก็เลยก็ต้องทำยังไงที่จะเกิดอุบายที่จะมีศรัทธาที่จะปฏิบัตินะครับพิจารณามรณานุสติบ่อยๆแต่กระตุ้นเตือนจิตใจของเราให้ไม่ประมาทไม่ผัดวันประการพรุ่ง If one reflects upon death frequently, then one will not be heedless about how one goes about living one's life or one's attitude towards the practice. You will not be postponing things until tomorrow. ถ้าเราไม่ได้พิจารณาถึงความตายเราก็ปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ Because if one doesn't think about death, then one will just keep putting things off and just go about living one's life aimlessly and unproductively. และแต่อุบายปัญญาของแต่ละบุคคลที่จะหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียรในแต่ละวันให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ And it will always depend upon each person's own skillful means as to how to give rise to the faith to go about the practice. ก็อุบายอันเดียวกันเนี่ยเช่นพิจารณาความตายบางคนใช้พิจารณาแล้วก็กระตุ้นเตือนจิตใจให้ไม่ประมาทได้แต่บางคนนึกพิจารณาก็ประมาทก็คิดว่าคงไม่ตายง่ายๆก็เลยไม่รีบเร่งบำเพ็ญภาวนา Because for some people, contemplating upon death, it can really arouse the mind and make them realize that death is imminent, and so
They're not heedless and they don't go about postponing things because they're aware that death can happen at any time. Other people, when reflecting upon death, they reflect upon it but think, well, it's not going to happen that easily. And so they still don't, it still doesn't really go into their heart, and so they can still go about putting things off and taking things in a casual way. Yes. How to stop mental chatter? Mental chatter. Because restlessness, it needs to, we can't, we have any requirements, we have to stop. Mental chatter. Chatting, yeah. เสียงที่มีอยู่ในใจตลอดในการพูดคุยภายในใจนะครับก็ให้มันดับยังไงครับอาจารย์ก็อย่าไปสนใจในเสียงที่ปรุงแต่งขึ้นมาถ้าอยากจะให้ดับถ้าเราไม่มีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของเสียงที่เกิดขึ้นแล้วดับไปก็ให้กำหนดสติกลับมาที่กรรมฐานที่เราไปกำภาวนา to remove it you can reflect upon this noise and then just try to use your wisdom to remove it, to see that it's impermanent, it's not oneself. If that is not sufficient, then you just have to focus upon your meditation object and then use samadhi as a way to do this. เช่นกำหนดสติเข้ามารู้ที่ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติเข้ามาที่คำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธอย่าสนใจในเสียงที่ปรุงแต่งขึ้น For example, you may watch the breath coming in and going out, or you may choose the meditation with Buddha as your meditation object.And you turn your awareness to that and pay no attention to the sound of the chatter which is going on inside your mind. เสียงในจิตที่ปรุงแต่งขึ้นเกิดจากสังขารหรือความนึกคิดสังขารหรือความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นในจิตนะมันจะปรุงแต่งขึ้นอยู่แทบตลอดเวลาเหมือนน้ำพุที่ปุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา Because the sound or this chatter which is within the mind, it's a functioning of the sankhara in the mind. It's like a fountain; it just keeps bubbling up all the time, and so it's necessary that you have to turn the mind away from that, pay no attention, and just stay with your meditation object. ถ้าเราต้องการที่จะให้ความปรุงแต่งนั้นหายไปก็อย่าไปสนใจในความนึกคิดอันนั้นให้ตั้งสติอยู่ที่กรรมฐานที่เราบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวความคิดปรุงแต่งก็จะหายไปถ้าสติเราต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานของเราจิตจะเป็นหนึ่งความคิดต่างๆก็จะหายไปหมด If you have sustained mindfulness upon your meditation object and you focus it there, then the mind will become peaceful and concentrated. And when you're able to do that, the mind will pay no attention to this chatter which is going on within the mind because the mind is actually turned away from it and is giving it no attention at all, and so at that time it ceases. เราต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะต่อสู้กับอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิต So you have to have patience and keep putting forth the effort. So you must be patient and put forth the effort to keep putting up the fight with the thoughts and emotions or the defilements that are arising within the mind. ถ้าความอดทนความเพียรไม่พอจิตเราก็จะวิ่งไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทำให้จิตเราเกิดความคิดฟุ้งซ่าน Because if one's patience or your effort is weak, then the mind will just keep running along with all of its thoughts and emotions. It will just keep chasing them all the time. Causal conditioning for the practice of Dhamma. Yes. เขาอยากจะรู้ความสำคัญของก็พูดถึงว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทนะครับในการปฏิบัติธรรม ปฏิจอะไรปฏิจ แต่ว่าเขาก็แค่พูดง่ายๆในการว่าการรู้ว่าต้นเหตุของสิ่งต่างๆที่อันนั้นมันเป็นปริยัติไงก็บอกถ้าเราอยากจะรู้ก็ไปศึกษาปริยัติก็ได้ไม่มีอะไรมันเป็นมาพูดทีหลังมาเรียนมาบอกทีหลังให้ศึกษาปริยัติพูดตามตรงนะอาตมาบวชมา41ปียังไม่เคยอ่านเลยไม่เคยสนใจปฏิจจสมุปบาทอะไรพูดยังไม่ถูกเลย
if I'm quite honest, for the whole 41 years that I've been a monk, I've never actually read the whole chain of this causal conditioning of the Paticca Samuppada, and so I'm not able to actually to talk about it and describe it fully in a scriptural or theoretical way. มันเป็นปริยัตินะศึกษาไปว่าเหตุอันนี้ทำให้เกิดอันนี้อันนี้ทำให้เกิดอันนี้มันต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปริยัติมันไม่ได้ละกิเลสอะไรตรงนั้นหรอก Because it describes a chain of events where if this is the cause, then this happens, and with this, then this is a cause for this, and it just goes on. But then just studying that, you're not able to actually cut through the chain or to actually let go of the defilements. ก็บอกแล้วไงให้มันดูกิเลสที่ใจเรา And just as I've been saying, to cut through, you have to actually come and look in your own heart and see the defilements right there. พูดตามตรงนั้นมาบวชมา41 พรรษายังไล่ไม่ถูกเลยเพราะเขาบอกว่าไงว่าไม่ได้จำไม่ได้ไปอ่าน Once again, after 41 years, I'm still not able to describe that whole chain of events from the start until the finish. ยังโง่อยู่เลยอาตมาเนี่ยยังโง่อยู่เลย I'm still stupid about this. ไม่รู้บวชมาไม่รู้จะศึกษาอาตมานะอาตมาตั้งใจบวชไม่ศึกษาปริยัติจะศึกษาเรื่องของกายเรื่องจิตถ้าไม่พ้นทุกข์เราจะมาศึกษาปริยัติ My intention in ordaining was to study my body and mind so as to go beyond suffering. And if practicing that way did not lead me to the end of suffering, then I would turn to studying the scriptures. ขออภัยนะมาจะพูดให้ฟังเรื่องพระรูปหนึ่งที่มรณภาพเมื่อปีที่แล้วแล้วมาไปเทศในงานศพแล้วเมื่อปีที่แล้วปีเนี้ยก็มีการถวายเพลิงศพพระราชทานเพลิงศพแล้วมาได้หนังสือประวัติของครูบาอาจารย์มาเล่มหนึ่ง I just briefly relate to you about a particular monk who died last year, and this year I was invited to go and give a talk at his funeral ceremony. แล้วพอดีเมื่อต้นปีเนี่ยได้หลังงานศพเดือนมีนาเมษาได้ประวัติของครูบาอาจารย์ที่ท่านมรณภาพคือหลวงพ่อเปลี่ยนเราจะเคยได้ยินที่เป็นพระอยู่ทางเชียงใหม่อายุ84-85มรณภาพ You may have heard the name of this monk. His name was Lumpur Plien, who lived in the north of Thailand. And after he had died, I received a copy of his biography, which I had a read over. มาเปิดดูประวัติของท่านบางตอนเนี่ยได้อ่านเจอว่าท่านก็มีญาณรู้อดีตชาติท่านอ่านประวัติดูบางตอนท่านมีญาณรู้อดีตชาติท่านบอกว่าท่านไปต่างประเทศเนี่ยท่านเจอโยมคนหนึ่งแล้วก็คุ้นเคยกันแล้วท่านก็พิจารณาย้อนดูที่ญาณท่านเคยเป็นเพื่อนกัน And looking over parts of his biography, Lumpur Plien was a monk who had certain psychic knowledges, and he was talking of an event where once when he went overseas, he met somebody and he just felt this strong familiarity with this particular person, and so he using his knowledge, he looked back in time and actually realized that in a past life they had been close friends. สมัยก่อนแต่อดีตชาติเคยบวชเป็นพระด้วยกันอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ทั้ง2 คนเรียนปริยัติเรียนจบปริญญา4ปริญญา5ประโยคด้วย And he realized that in a former life they had both been monks together, and they were monks they'd done the scriptural studies together in Thailand, and they'd studied to a middle degree, which is like the Pali studies. Sort of they take the Pali studies. There's grade 1 until 9, and they'd gone as far as grade 4 together. เมื่อในปัจจุบันชาติเนี่ยท่านมาเกิดเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนแต่คนนั้นเคยเป็นพระไปเกิดอยู่ต่างประเทศแล้วโยมคิดว่าไอ้ที่เรียนปริยัติน่ะ 4-5 ประโยคจำได้ไหม And here in his last lifetime, he took birth as Lumpur Plien, and this other person was born in another country, and yet do you think either of them was able to remember what they'd learned of the Pariyatti studies from a past lifetime? ทั้ง2 ท่านนี่ลืมหมดเลยปริยัติไม่มีใครจำได้ Both of them had completely forgotten everything that they'd learned.
ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนใหม่แล้วมาจำใหม่ And if one wants to know, then you have to come back and learn it again and remember it again. ที่พูดเรื่องนี้ให้ฟังหมายถึงว่าเรียนไปถ้าไม่ปฏิบัติมันไม่พ้นทุกข์หรอก Why I'm saying this is like if you study like this, then if you don't practice, then you'll never go to the end of suffering. You never go beyond suffering. ความจำนี่มันไม่เที่ยงเรียนแล้วเดี๋ยวก็ลืมไม่เรียนในชาตินี้ชาติหน้าก็ลืม Because memory is impermanent, and you won't remember everything, and then next lifetime you will forgotten nearly everything of what you've learned in this lifetime. จึงเรื่องว่าพูดถึงปจิตจสมุปบาทอะไรเนี่ยมันถ้าเราอ่านพอศึกษาแล้ววางไว้เถอะให้มาศึกษาเรื่องของกายเรื่องของจิต And so talking of this causal chain of paticca samuppada, then if you've learned to memorize that, then just put that down and go about the practice of studying your own body and mind. ถ้าจะศึกษาปริยัติต้องมาปฏิบัติด้วยจึงจะเกิดประโยชน์ถ้าศึกษาปริยัติอย่างเดียวไม่ปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์ If you want to do scriptural study, pariyatti study, then you must also be practicing as well for it to give rise to any benefit. If you only study but don't practice, then that won't give rise to any true benefit. ถ้าไม่ศึกษาปฏิบัติไม่ศึกษาปริยัติแล้วปฏิบัติแบบโง่ๆแบบอาตมาเนี่ยก็ยังพอเกิดประโยชน์บ้าง If you don't do any study at all and only practice and just remain quite unintelligent or stupid like myself, you can still achieve some benefit in the practice. เพราะพออาตมาบวชมาเนี่ยเป้าหมายอาตมาคือว่าจะทำลายความโลภความโกรธความยินดีการได้ให้มันดับแค่นั้นพอไม่ต้องไปศึกษาอะไร Because the goal for me in coming into practice was to destroy or to eradicate greed, anger, and all sensual and sexual attraction from within the mind, and bring everything to a complete cessation. That was my goal. อาตมาไม่ไปหาดูในตำราว่าความโลภอยู่ไหนความโกรธอยู่ไหนความยินดีการทั้งหลายอยู่ไหน I never turned to a book to actually see, well, where is greed, where is anger, and where is sensual attraction. อาตมาเอาสติปัญญามาจดจ้องดูที่จิตเนี่ยไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นมาทำลายเลยมาซัดเลยทำลายเดี๋ยวนั้นเลย I use my mindfulness and wisdom just to look in my own mind, and then whenever the mental defilements arose in the mind, then I would try and eradicate them in each and every moment that they arose. ความโลภความโกรธความยินดีในการทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากจิตทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นจากที่อื่น Because greed, anger, and all sensual attraction, sexual attraction, it arises here in the mind. It doesn't arise anywhere else. เนี่ยอาตมาเลยว่าบางทีถามปริยัติก็ขี้เกียจตอบมันออกไปข้างนอกมากกว่าเข้ามาข้างใน And so this is why sometimes when people ask questions which are based on theoretical topics, then I can't really get into an answer of them, or I can't be bothered answering them sometimes, because I really think that the issue is just to come back into your own heart, into your own mind, and deal with it there. แค่ดับความหลงความรู้เกิดขึ้นมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสังขารมันก็ไม่ต่อไปในวิญญาณมันก็ตัดไปแล้วมันไม่ต่อ Just by practicing and removing delusion from the mind, then ignorance is cut out from that chain. It happens right there. มันก็พูดยากเข้าใจยากโยมมันจิตมันเรื่องละเอียดเรื่องการละกิเลส It's difficult to talk about the whole practice of removing the mental defilements from the mind is a very subtle thing. เพราะถ้าเรายังไม่บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้ทรงตัวเนี่ยมันก็เห็นกิเลสยากและทำลายกิเลสยาก Because if one still hasn't practiced sila, samadhi, and panya so that these have become strong and they are sustained and come to a strong level, it's very difficult to actually really see the kilesas and then let them go. แค่ศีลเนี่ยเรามีสัจจะบารมีมีศีลบารมีที่จะรักษาด้วยชีวิตไหมล่ะนี่แหละทางที่จะไปพระนิพพาน Just for example, just with sila, does one have the intention to always be maintaining sila, have this satya that you honor your word, that you will not break the sila, and do that for your life, the rest of your life? If one has that, then that puts one on the necessary path of practice towards nibbana. เพราะว่ามันเรื่องละเอียดแล้วมันเรื่องต้องเอาจริงจังการที่จะต่อสู้กับกิเลสเอาชนะกิเลสแค่ศีลนี้นะเราสามารถรักษาได้ด้วยชีวิตไหมล่ะเขานกมาให้ตัวมีดมาเล่มหนึ่งให้ท่านเชือกนกถ้าท่านไม่เชือดนก
ถ้าท่านไม่เชือดคอนกผมจะเชือดคอท่านเนี่ยเราจะเอาไงนี่ทางไปนิพพานเนี่ยผู้ที่เขาไปนิพพานเนี่ยคุณเชือดคอเราจะไม่เชือดนก So it's very subtle, very detailed, the practice necessary to let go of the mental defilements, but sila has to be very strong. You have to be prepared that you would even sacrifice your life to keep sila to the extent, say, for myself, if somebody was to give me a bird and say, if you do not cut off the head of this bird, then I'd kill you, then I'd let them kill me because I would not be prepared to take the life of that bird. And so one's sila has to be very strong. ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาว่าท่านมีตัวเดียวเหรอเอามา10 ตัวผมก็จะเชือดให้เอามาสัก20 ตัวผมก็จะเชือดให้ Whereas for other people, they'd be quite happy if somebody was to give them 10 or even 20 birds. They'd cut off their heads just to stay alive. เขาไม่มีสัจจะบารมีไม่มีศีลบารมีเขามันก็จะไปไม่ได้ That is because their sila and their satya is still weak, and so being that way, then they're still not able to sort of move towards nibbana. This is not a question, but it's a request from me. So, if Bhante can help us explain about Bhante's Ajahns teachers, Ajahns meeting of Ajahn teacher and life with Ajahn Chah, and how Bhante practiced. Some little bit of information tomorrow's talk. It will be really helpful in learning Ajahn teachers as well as Ajahns practice. อันนี้ก็เป็นการขอของโยมนะครับก็คือว่าพรุ่งนี้ถ้าท่านอาจารย์สามารถที่จะเล่าเล็กน้อยเรื่องเกี่ยวกับการหาครูบาอาจารย์และก็ครูบาอาจารย์ของอาจารย์แล้วก็ช่วงที่อยู่กับท่านว่าการปฏิบัติเป็นยังไงเพื่อว่าเป็นความรู้ของพวกโยมนะครับก็ได้พรุ่งนี้อย่าลืมถามอีกทีนะว่าพรุ่งนี้เราอาจารย์ก็ลืมแล้วล่ะ So don't forget to ask me again tomorrow because I would have forgotten the question by tomorrow. เป็นคนลืมง่ายความจำไม่เที่ยง I'm somebody who forgets things quite easily because memory is impermanent. Okay. One question. When I'm in my bed. Can you ask tomorrow? Yeah. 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 ก็มีคำถามว่าถามพรุ่งนี้ได้ไหมฟังไงจะต่อหรือจะถามพรุ่งนี้จะต่อหรือถามนี้ถามก็ได้ว่าแล้วแต่อาจารย์เอาได้เอามาอีกถาม When I'm in bed, at times what ends up happening is that I'm able to. There's a lot of suffering which comes in. So I'm able to not see, but it's with me. And at times, but more than that, there's a sense of suffering, which is there. I'm in my bed, and it's there. But there's a sense of suffering. After that, and obviously it inspires sometimes. I'm thankful for understanding meditation, but there's suffering. So how do I deal with that? Sometimes there's บางที่เวลาเขาทำสมาธิเขาก็ดูลมนะครับแต่ว่าเวลาบางที่เวลาอยู่กับลมเขาก็รู้ตัวว่ายังจะมีความทุกข์ในใจนะครับที่ชอบมีอารมณ์ของความทุกข์เกิดขึ้นในใจเวลาเขาปฏิบัตินะครับแล้วก็อยู่กับลมเลยก็มันทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าใจอารมณ์นี้เพื่อจะได้พ้นจากอารมณ์นี้อยู่ครับอาจารย์เพราะว่าเขาก็เห็นความทุกข์มันเกิดบ่อยๆเวลาเขามาทำสมาธิครับก็นั่นแหละเราจะฝึกหัดจะบำเพ็ญบารมีที่เพื่อที่จะชนะกิเลสเข้ามารบกวนจิตใจเราเป็นมาร So this is why we go about the practice of developing these spiritual perfections because it's like the kilesas are arising. There are a form of Mara arising in your mind to pull you away from the practice. ให้เราถอยมาก้าวหนึ่งถอยจิตมาก้าวหนึ่งแล้วสอนจิตว่าไอ้ความทุกข์นี้ไม่ใช่เรา Take a step back and teach your mind that this suffering is not oneself. ความทุกข์นี้เป็นเพียงอาการของจิตมันเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไป And realize that this suffering is just a condition or a state of mind that arises and it naturally ceases. ถ้าอาการนั้นไม่ดับเราจะไปอยู่กับเขาให้อยู่กับลมหายใจเขาออกไปเรื่อย And if it still doesn't actually cease at that point in time,
don't remain with it. Always try returning back to your meditation object. พยายามสลัดอารมณ์ออกจากจิตให้ได้ Always try to remove or shake these emotions off from the mind whenever they arise. เมื่อมีความทุกข์เขาจึงให้พยายามมีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้น Whenever suffering arises within your heart, then always have the mindfulness and wisdom to actually to know that it's arisen, comprehend the suffering as arisen. มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ Have the mindfulness and wisdom to know the cause of the suffering. มีสติมีปัญญาที่หาทางที่จะละความทุกข์ออกจากจิตใจของเราให้เร็วที่สุด And have the mindfulness and wisdom to seek out a path of practice necessary to remove the suffering from the mind as quickly as you can. ถ้าเราไม่มีกำลังสติปัญญาที่จะละจึงจำเป็นต้องกำหนดสติตัดด้วยสมาธิ And if you do not have sufficient strength of mindfulness and wisdom to reflect in this way so as to remove it from your mind, then you have to return to your meditation object. Use concentration as a means to cut it out from the mind. ด้วยการกำหนดสติมาระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจแต่เพียงเดียวจนกว่าความคิดที่ไม่ดีจะหายไป By having your mindfulness stay with the breath and just sustain your mindfulness of the breath until eventually this emotion ceases by itself. จนกว่าความทุกข์นั้นจะหายไป And by doing that, then the suffering in your mind will gradually go away. It will cease. เมื่อความทุกข์หายไปแล้วสติสมาธิเราเกิดขึ้น And once the suffering has gone away, mindfulness and wisdom will be present in the mind. อันนั้นความทุกข์หายไปชั่วคราวเพราะเราตัดด้วยสมาธิให้ยกความทุกข์หรืออารมณ์นั้นขึ้นมาพิจารณาใหม่ And doing it that way, using samadhi to remove it, the suffering only is alleviated temporarily. Once it's gone away and your mindfulness and wisdom is strong, bring that emotion back and reflect upon it as to see its true nature. บางทีกำลังของสติปัญญาที่เกิดขึ้นมันจะมีกำลังที่จะพิจารณาละอารมณ์ละความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่มีอยู่ภายในจิตละวางได้ในภายหลัง Because at that time afterwards, when you bring that emotion back up, your mindfulness and wisdom may be strong enough to actually fully comprehend the nature of that emotion and reflect upon it so as to let go of it and remove your attachment towards that emotion. เพราะเราทุกคนยังมีความทุกข์อยู่ในจิตที่เราปฏิบัติก็เพื่อที่จะดับความทุกข์ในจิตใจของเรา Because everybody has suffering within their hearts, and why we practice is so as to cleanse our hearts of suffering. เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้ต่ออารมณ์อย่ายอมแพ้ต่อกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา Therefore, don't allow yourself to succumb to defeat towards these mental defilements. Always put up a fight with them. อันนี้ลูกศิษย์ก็เห็นเราจากต่างประเทศด้วยเหรอ And so at this point in time, there are students or your disciples who can actually see the Ajahn from overseas, are there? This is going live stream, is it? Which part of the body mind dwells? Just a second, please. This. Yeah, Okay. yeah, it is live. It's live. I think there are around 16 people and quite a student from Mysore. They are also listening to this. A few of the questions. มันไปต่างประเทศแล้วก็มีคนที่ไมซัวร์ก็กำลังตามเรื่องด้วยครับ Okay, so what time? This is the scheduled time to actually stop now, isn't it? ไง ครับก็ว่าก็มีคนดูอยู่ ถ้ามีลูกศิษย์ของเราดูอยู่จะที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้ก็ขอให้ทุกคนจงทำแต่ความดี And so, if any of my students or disciples anywhere in the world are watching this, then I ask of you to only go about performing goodness in your lives. และให้รักษาศีลห้าได้เป็นปกติในทุกๆวัน And each and every day, always keep the 5 moral precepts. หาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรมในทุกๆวัน And try to make the time in each and every day to go about the formal practice of sitting and walking meditation. ถึงแม้ว่าเราทั้งหลายจะมีภาระหน้าที่ในการทำงานประกอบอาชีพต่างๆก็ตามก็ทำหน้าที่การงานต่างๆให้ดีที่สุด And even though all of you may have work and duties to go about and have different responsibilities in your life, then go about your work and your responsibilities as best as you can. ทำหน้าที่ไปในครอบครัวเรานั้นให้ดีที่สุด And likewise, the responsibilities and duties that you have within your family, do them to the best of your ability. และพยายามพัฒนาจิตใจเรานั้นให้เป็นคนดียิ่งขึ้นไป
and always be going about the practice of trying to develop your heart and be a better person all the time. ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา And you do this through the practice of sila, samadhi, and panya. เพื่อที่จะให้มีสติมีปัญญาที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ออกจากจิตใจของเรา So as to give rise to the mindfulness and wisdom that you will be able to let go of the greed, anger, and suffering that arises within your mind. ถ้าเสร็จจากการฟังธรรมนี้มีเวลาก็ให้สำรวมในบทนั่งสมาธิเดินจงกรม And after listening to this Dhamma talk, if you still have time, then go about the formal practice of walking and meditation. นะวันนี้โอเคนี้เนาะ So for this evening,